Buka nggak ya? Kemarin aku udah buka yang sosis sama keju. Sekarang aku mau buka yang permen mini ini. Soalnya susah banget diskusinya. Ini awalnya mau aku gunting aja, tapi setelah aku pikir-pikir mending pakai cutter aja biar bisa dimainin lagi. Ternyata di dalamnya ada 4 miniatur permen mini, dan setelah aku buka plastiknya, ternyata ini tuh kayak gummy, guys. Aku kira ini tuh kayak squishy foam, ternyata ini tuh kayak gummy, kayak permen Yupi gitu. Karena dia pendek jadi nggak bisa di stretch, cuma bisa di squeeze kecil kayak gini aja. Ya langsung aja aku balikin ke packaging aslinya, dan ternyata lebih enak kalau plastik tadinya tuh dikeluarin. Saya lebih leluasa gitu mencetnya kayak permen. Oke, next mending buka yang sandwich apa yang roti.